Hace unos días hice un programa sobre la música de 1985, que fue cuando descubrí la música. Pero la música viene mucho más atrás. Pudiera decirse que desde la época de las cavernas ya había música con algunos instrumentos rudimentarios. Después la música clásica, Beethoven, Mozart, etc. Pero esa música es un poco más culta, así le llaman, yo no sé por qué, pero bueno, así le llaman, música culta. Sin embargo, por allá de la época de 1959, 58, 60, por ahí, se dio un movimiento muy importante en cuanto a la música de rock, que se origina del blues y del jazz. Y en esta época es cuando todo surge, la verdadera música de rock nace y de ahí para adelante se han hecho cosas brillantes en el sentido rock and rollero. Pues bueno, así es que el día de hoy me di a la tarea de hacer un playlist de pura música de 1958, 59, 60 por ahí, de cuando surgió el rock, el verdadero rock en español en México, que eran covers de música que se hacía en Estados Unidos. Sin embargo, también se hizo música original que fue grande en su momento. Así es que no se despeguen, comenzamos. La forma en que habla. Cuando te conocí. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Tu nombre no debe llorar. Solo hace un mes Yo la conocí. Como les he dicho en otras ocasiones, de aplausos no vive el payaso. Afortunadamente, el canal ya está monetizado, así es que si les gusta este esfuerzo de recuperar la música, los invito a unirse por una módica cantidad. Para ustedes no es mucho, pero a mí me ayuda muchísimo para seguir manteniendo y sosteniendo este esfuerzo de recuperar la música. También están activados los super chats, los super stickers y los super gracias. Así es que ya se la saben, mi gente, como dicen en el camión, no vengo a robarles, tan solo vengo a compartirles un poquito de lo que sé a través de la música de tu vida. También no olviden suscribirse, compartir, darle like, en fin, ayúdenme a hacer de este esfuerzo para recuperar la música viral. Muchas gracias y continuamos con el programa. Mi nombre es Sergio Serrano de Tatatiu y como les dije en la introducción de este programa, me di a la tarea de generar un playlist de pura música de inicios del verdadero rock and roll en España. Por allá de 1958, 59, 60, inclusive diría yo hasta el 62. Pero bueno, así es que hoy no tenemos bonus track, vámonos con el primer tema de inicios del rock aquí en la música de tu vida. Agujetas de color de rosa y un sombrero grande y feo. Ya se la saben, 5 segundos por cuestiones de derechos de autor. Acabamos de escuchar Pink Shoelaces. Fue un hitazo de 1959 compuesto por Nicky Grant y grabado por Dodie Stevens cuando tan solo tenía 11 o 12 años, no se sabe muy bien, acompañada por la orquesta de Bobby Hammock. Lo interesante de esta canción es que en lugar de cantarse, los versos prácticamente se dicen. Eso lo hizo única en su época. En 1960 la banda mexicana Los Hooligans lanzó su versión en español, Agujetas de color de rosa, que fue un éxito rotundo en México, llegando a liderar las listas por 9 semanas en 1961. Esta versión se convirtió en uno de los primeros grandes éxitos de rock and roll en el país. Y no podemos olvidar que en 1994 esta canción fue parte de la apertura de la telenovela Agujetas de color de rosa, cantado por Curvas Peligrosas. Imagínense cómo estaba el grupo ahorita. Si les dijera de bordas, me cancelan seguro este programa. Un clásico que sigue sonando entre generaciones. Pero bueno, sin duda, este tema de Agujetas de color de rosa se ha convertido en un gran clásico entre todas las generaciones y seguramente se va a seguir escuchando en las generaciones siguientes, aunque estoy seguro que la gran mayoría de los jóvenes no la conocen. Pero para eso está este programa, para que las conozcan y se den cuenta de que antes se hacía mucha mejor música. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de canciones de inicios del rock and roll, aquí en la música de tu vida. de las lágrimas de cristal
te derramaste. Nuevamente desde México, allá por el año de 1967, había un listado que se llamaba Audiomúsica. El 21 de octubre esta lista colocaba en el número 10 a la canción Lágrimas de Cristal, interpretada por los hermanos Carrión. Los hermanos Carrión fueron pioneros del rock and roll en México, claramente influenciados por los Everly Brothers. Su armonía musical fue impresionante, lo que los convirtió en un conjunto músico-vocal que brilló en esa época. Entre sus éxitos más conocidos, además de Lágrimas de Cristal, destacan temas como Magia Blanca, La Cereza se fue, Adiós, adiós amor, Rosas Rojas y Lanza tus penas al viento. En cuanto a los hermanos Carrión, Lalo y Ricardo siguen aún con nosotros, aunque lamentablemente Héctor, el tercer hermano del grupo, falleció en 2015 debido a un paro cardíaco. Sin duda un gran clásico de la época de oro del rock and roll en México. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de inicios del rock aquí en la música de tu vida. Otro gran grupo de esta época y que estoy seguro que las nuevas generaciones no conocen es Los Sinners. Son uno de los grupos pioneros del rock and roll en México. Surgió en 1960 y logrando varios éxitos entre 1960 y 1961, a pesar de que su formación original cambió varias veces a lo largo de los años. Su primer álbum fue lanzado con la disquera Dimsa, y de ahí salieron varios de sus grandes éxitos como Donna, que era un cover de Richie Valens, Pobre Muchacho, La Carrera del Oso y La Fiesta de la Muñeca. Ya para 1961 cambiaron a RCA y aquí ese nombre del grupo encuentra su alineación que sería más recordada. Gustavo Velázquez en la batería, Olaf de la Barrera en guitarra, Horacio Reni en la voz y Federico Arana en el requinto. Olaf, por cierto, terminaría formando parte de Canet Kid, al igual que Fito de la Parra, ex baterista de los Sparks. Originalmente los Sinners se componían por Sati Guzmán, José Silva Archie, Fernando Bauhaus, Antonio Flores el Tibio y por supuesto Horacio Reni, que siempre fue una figura clave del grupo. Entre sus éxitos más recordados está La novia de mi mejor amigo, La carrera del oso, Donna, Blue Moon, Largas vacaciones, Caravana y Rebelde radioactivo. Otro gran grupo sin duda Los Sinners y que se está quedando en el olvido y recuerden, aquí en este programa no lo vamos a permitir. Vamos con el siguiente tema de este playlist de inicios del rock aquí en la música de tu vida. Melodía de amor, voz nacida del alma. Otro temazo de la época que sin duda le está trayendo muy buenos recuerdos a todos los cabecitas blancas, que yo ya casi llego, es de Los Rebeldes del Rock. Fueron uno de los grupos pioneros del rock and roll en México, formados en la Ciudad de México hacia 1957 por los hermanos Tena, Américo en la guitarra, Waldo en el acompañamiento, Francisco el Abuelo Domínguez en el piano y Chema Silva en la batería. En ese entonces se llamaban Los Reyes del Rock. En 1959 todo cambiaría con la llegada de Johnny Laboriel como vocalista y Marco Polo Tena en el bajo. Fue en ese momento, y gracias a la sugerencia del actor y empresario Jesús Martínez Palillo, que adoptaron el nombre con el que harían historia, Los Rebeldes del Rock. Entre 1960 y 1964 lanzaron 5 discos. El primero fue un éxito total. Con Johnny Laboriel a la cabeza, grabaron hits como Recuerdas Cuándo, Bote de Bananas, Danny Boy y su famosa versión de La Bamba, Melodía de Amor, Nena Bailamos Twist y La Hiedra Venenosa. Un temazo ese de La Hierba Venenosa. Pero la historia no termina ahí. Cuando Johnny Laboriel dejó la banda en 1964 para seguir su carrera como solista, los Rebeldes se reinventaron. Lanzaron su quinto LP con el potente Baby Moreno como vocalista y lograron otro éxito con Muévanse Todos. Incluso acompañaron a Angélica María en 1966 para su disco, pero eventualmente cada uno siguió su camino. La verdad es que es un grupazo este de Los Rebeldes del Rock. Una muy buena música, tuvieron grandes éxitos por allá de 1960, 61, 62 hasta el 64 más o menos. Y después Johnny Laboriel tuvo una carrera bastante prolífica como actor, cantante, en la televisión y grabando sus propios discos. No se despeguen porque continuamos con este playlist de los inicios del rock aquí en la música de tu vida. Otro excelente tema sin duda es este de los Rocking Devils, que nacieron en Tijuana por allá de 1962, con miembros de diferentes partes de México.
Entre los integrantes originales estaban Francisco Estrada y Jesús Olivas como cantantes, Jaime González Castellanos en el órgano y piano, Elías Amabilis Palma en el requinto, José Ángel Osuna en el bajo, José Luis Villanueva en la batería, Francisco Campos en el saxofón, Juan Campos en la trompeta y las más jóvenes Blanca e Irma Estrada, que también estaban como cantantes. Después de su primer disco, el grupo tuvo algunos cambios con Alejandro Robles en la batería y Víctor Mariano Rojas uniéndose al equipo. Además, a lo largo del tiempo pasaron por la banda músicos como Guillermo Barajas, Memo Méndez Landeros y Esteban Ríos. Como muchas bandas de la época, los Rockin' Daddies comenzaron tocando en garajes, pero rápidamente crecieron en popularidad, presentándose en fiestas, conciertos y eventos locales en Tijuana. No pasó mucho tiempo antes de que comenzaban a tocar en clubs nocturnos y hacer giras por otras ciudades del norte del país. A principios de los 60, Discos Orfeón, rival de CBS, empezó a buscar talentos emergentes para convertirlos en futuros ídolos, y fue entonces cuando firmaron a los Rockin' Daddies. Aunque su primer álbum de 1964 no tuvo mucho éxito, el grupo no se desanimó. Siguieron adelante y lograron lanzar al menos media docena de discos bajo este sello, tocando en todo México, el sur de Estados Unidos y algunos países de Centroamérica. A partir de ahí, se convirtieron en toda una sensación de aquella época. La verdad es que la historia del rock en México no se puede entender sin los Rockin' Daddies. Era un gran grupo de aquella época de los inicios del rock en México. Continuamos con este playlist, así es que no se despeguen. Regresamos. Speedy González al rancho llegó. Otro tema que en la actualidad pareciera chiste, pero la verdad es que fue una gran canción. Speedy González es una canción de Pat Boone que salió por allá de 1962 y se convirtió en todo un éxito. La canción fue escrita por Ethel Lee, Bobby Kay y Dave Hayes, pero originalmente fue grabada por David Dante en 1961. Lamentablemente la versión de Dante no tuvo mucho impacto y pasó desapercibida, aunque curiosamente llegó al número 3 en las listas filipinas, que por cierto son grandes conocedores de la música. En esa zona de Filipinas, Vietnam, esa zona del Lejano Oriente, me ven mucho en el programa según las estadísticas de YouTube. Según cuenta el propio Pat Boone en su disco Grandes Éxitos de 1995, escuchó esta canción en un bar de Filipinas y decidió comprar una copia para llevársela a Randy Woods, el dueño de Dot Records. Aunque Woods quedó impresionado por el ritmo, la canción quedó archivada por un tiempo. Tiempo después, cuando Boone estaba grabando un nuevo álbum y le faltaba una canción, decidieron incluir Speedy González. Pat viajó a Londres para grabarla y hacerla aún más especial. Invitaron a Mel Blanc, la voz original de Speedy González, el famoso ratón de la Warner Bros., el ratón más rápido de todo México. El tema fue un éxito total, llegando al 6º lugar en el Billboard Hot 100 y manteniéndose en las listas durante 13 semanas. Tanto impacto tuvo que una copia de la partitura de la canción se guarda en la Biblioteca Británica en Londres. Además, hay versiones en español de esta canción. La que acabamos de escuchar fue grabada por Manolo Muñoz, un gran intérprete mexicano, y también anda circulando por ahí una versión de los Cumbia Kings. Les voy a poner un pedacito de esta versión de los Cumbia Kings a ver qué tal está. Ustedes juzguen. Nos ligamos inmediatamente con el siguiente tema de este playlist de los inicios del rock en México, aquí en La Música de tu Vida. Ya veo venir Speedy González como un pequeño ciclón. Pobre ya no podrá nunca jamás salir por malo. Otro gran grupo de la época es los Crazy Boys. Fueron un grupo clave en los inicios del rock and roll en México, formados en la Ciudad de México a principios de los años 60, con un éxito moderado pero pioneros en su estilo, que era un estilo original. Dejaron una huella muy importante en la música de la época. La banda fue liderada por Luis Vivian Méndez, quien siempre tuvo el sueño de ser artista desde niño. Además de ser la voz principal, Vivi también tocaba la guitarra de acompañamiento. El grupo estaba compuesto por una alineación muy talentosa: Luis Lara en el requinto, José Luis Scali en el bajo, Luis Sánchez en la batería y Luis Ángel Vallejo en el piano. Con este equipo, los Crazy Boys lograron definirse por un estilo único que les permitió lanzar temas originales como El Niño Popis y El Rebelde Corredor. En 1962, su canción La Pulga los llevó a participar en la película A Ritmo de Twist, lo que les dio aún más visibilidad. Otros éxitos que marcaron su trayectoria fueron Little, que es el tema que acabamos de escuchar, Corina Corina y Trátame Bien.
además de su tema Crazy Boy Rock, que explica el origen de su nombre con la frase "los Crazy los llamaron por su forma de actuar". Totalmente auténticos a estos cuates. Eran un gran grupo los Crazy Boys y Luis Vivi Hernández era todo un fenómeno. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de inicios del rock en México, aquí en la música de tu vida. Gotas de lluvia, yo siento como lluvia. Otro gran cantante de la época y que según era venezolano, pero era más mexicano que las cats, porque sus papás eran mexicanos, tuvo la suerte de nacer en Venezuela, pero prácticamente a los 10 años regresaron a México. Enrique Guzmán, nacido el 1 de febrero de 1943 en Caracas, Venezuela, es uno de los cantantes más importantes de la historia de México y América Latina, siendo considerado pionero del rock and roll en español. Aunque nació en Venezuela, es conocido como venezolano mexicano, ya que su carrera se desarrolló en gran medida en México, donde alcanzó fama como uno de los íconos juveniles de los años 60. Guzmán fue uno de los fundadores de los Teen Tops, una de las primeras y más influyentes bandas de la época del rock. Junto a grupos como Los Locos del Ritmo, Los Rebeldes del Rock, con los Teen Tops, Guzmán versionó al español grandes éxitos estadounidenses de los 50s y 60s. Tras el éxito con la banda, decidió iniciar su carrera como solista en 1961. Su primer éxito en solitario fue con la canción 100 kilos de barro, A 100 Pounds of Clay, interpretada con la orquesta de Chuck Anderson. Otros éxitos memorables incluyen Tu cabeza en mi hombro y Mi corazón canta, ambas versiones de temas de Polanca, aunque lo consolidaron como una estrella en América Latina. En 1991, Sony Music lanzó un recopilatorio titulado Serie de Colección, 15 auténticos éxitos que incluían sus más grandes canciones. Este álbum fue tan importante que fue incluido en la lista de los 100 discos que debes tener antes del fin del mundo en el 2002. Guzmán también tuvo éxito en televisión, cine, siendo una de las figuras juveniles más queridas de la década. Su legado continúa siendo importante dentro de la historia del rock y la balada en español. Sin duda, Enrique Guzmán fue un cantante muy prolífico y además padre de Alejandra Guzmán, que a la postre también se convirtió en una gran cantante rockera. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de los inicios del rock en México, aquí en la música de tu vida. Otro grupazo es Los Locos del Ritmo. Son una de las primeras y más influyentes bandas de rock and roll en español, fundada en 1957 en México. Su historia comenzó cuando José Pepe Negrete, pianista y estudiante de la Prepa 4 de la UNAM, se unió a Toño de la Villa, cantante y estudiante de Ciencias Químicas, para formar una banda. Tras varios intentos, finalmente lograron formar el grupo con José Alberto Figueroa en la guitarra, José del Río en la batería y Álvaro González en el bajo. Al principio se llamaron Pepe y sus Locos, en referencia a la idea de tocar rock and roll en esa época. Era visto como algo muy loco, dado que otros géneros musicales dominaban la escena de esa época. En 1958 su gran oportunidad llegó cuando ganaron un concurso de televisión mexicano que les permitió viajar a Estados Unidos y participar en el famoso programa original amateur Hour de Ted Mack, donde obtuvieron el segundo lugar. Este logró impulsar su carrera musical en México. En 1959, la banda grabó su primer disco para Discos Orfeón, aunque el álbum estuvo enlatado por más de un año. Mientras tanto, bandas como Los Rebeldes del Rock y los Black Jeans aprovecharon para lanzar sus grabaciones primero. Sin embargo, Los Locos del Ritmo destacaron por ser una de las primeras bandas en crear sus propias composiciones, en lugar de solo hacer versiones de éxitos en inglés, con temas originales escritos por Rafael Acosta y Chucho González. Esto los consolidó como verdaderos pioneros del rock mexicano. Hasta hoy, Los Locos del Ritmo siguen activos, demostrando su legado como parte fundamental de la historia del rock en México. La verdad es que son un grupazo. La historia del rock en México no se puede concebir sin esta agrupación de Los Locos del Ritmo, que además, como dije anteriormente, siguen vigentes, aunque han variado en los ritmos que tocan. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de los inicios del rock en México, aquí en la música de tu vida. Tequila con limón, ron. Otro grupazo sin duda son los Juniors. Fueron un grupo mexicano de los años 60 que transitó entre el rock and roll, la balada y el rock lento, dejando una huella significativa en la escena musical de la época. Formados en 1960, iniciaron su carrera con la disquera Cisne,
un pequeño sello que por su falta de experiencia no pudo promover adecuadamente al grupo. Aunque esas primeras grabaciones se han perdido, su legado continúa siendo recordado dentro de la historia del rock mexicano. Gracias al locutor Javier Mora de Radio 590M, los Juniors lograron cambiar de sello discográfico en 1961, firmando con Fearless bajo la dirección de Francisco Panchito Méndez. Durante esa etapa grabaron varios de sus primeros éxitos y para 1962 lanzaron su segundo álbum con temas emblemáticos como Ben Frankenstein y la que sería su canción más icónica, Tequila con Limo. A pesar de que su éxito comercial fue más discreto en los años anteriores, aún se le recuerda por temas como La Cornetita Loca y La Perla, esta última escrita por Oscar Cosío de los Silver Rockets. La formación clásica del grupo incluyó a miembros como José Acosta, Juan Hurtado, Antonio de los Cobos, Javier Leopoldo Rebollo Lozano y Arturo Gómez González. Este grupo forma parte del surgimiento del rock en español, un movimiento que definió una nueva era musical en México y también en América Latina. La verdad es que espero que les haya gustado mucho este playlist, grandes canciones de música que la verdad ya poca gente se acuerda, excepto mis cabecitas blancas y obviamente la gente que gustamos de la buena música. Así es que yo con esto me despido, no sin antes recordarles, activen la campanita, compartan, suscríbanse, ayúdenme a hacer este esfuerzo para recuperar la música viral. Un abrazo de su amigo el Tata Tiu, adiós. Oh,